abo jeyor nai borong bo sai mano hai di ba abo sana nang ya ko khangka hai se tabu jeyor nai bo charai ria jengwan suna nang nai o sujiyorei ang o nok busukuna eba bolongo kobor haike da tongna musum na ang lekha pori bui ang dofani bagai ani nukhungni bagai ang sakni bagai kaisa inspiration borokni thani abu da angna musum abu se jengwan chup thai sana ningi to gila mano haibano puilao na ang jotono no mane koyo je sujidana ni phano mane pas tana di je mane chini sakno to gilo no logi logi chini logi logi te alka borok no chini gana ni borok no bokilo dio bong kilo khang ke chin dofa bokilo go hangkai sing abono wan chutai ang simia ani logi anu na hanai tebo gila ma borok tongo hangkai abono wan chugoi no ang jotono no koi herjao je oro ani takhuk bukhuk khajani mari ki ching sum tongai no please or drugs mani no ching je mansa abono ang nai no ya je society una nai borong no beseng jate abono kasri manate ching jotono phankra khabu salaina nang nai hinai tang hinge obo chingno saja komore nai no komore nai theinani lama siabo chini 사이중 트야 너 하나 떼고 트이나 해시여보 빵에 인게여보 ang 사이중 나이 동이야 ang 호이도 나간게 떼 거락사 마누누기 나나이 그게 안 bagino ang 떼 꼭록 릴리야 저도는 하이노 하이 거이자 어 drugs 어보 벨라이노 기리마 싱자 마니 호이도 정 사보 어보 수지 어보 tablet কিন্তু 어보 벨라이노 기리마 싱자 어보 빵에 진 bag이 가이사 좀시 니완 충나 나가서 어보 한바이